Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Hai semua, semoga semua masih dalam keadaan sihat-sihat walafiat dan kita masih dalam keadaan lockdown dan ada kawasan yang terkena PKP masih lagi dilanjutkan, jadi kita harap bersabar dan sama-sama kita berdoa agar supaya pejuang-pejuang kita yang sekarang tengah berjuang di dalam persidangan parlimen mendapat satu solusi, satu penyelesaian yang memberi kabar baik kepada kita semua. Jadi kita semua rakyat di Sabah ni pun berharap sangat dengan mereka supaya dapat menyuarakan lagi suara-suara rakyat yang selama ini tidak didengari ataupun tidak tak endahkan begitu. Hai yang bermasuk, selamat datang di live Dira lagi. Oke, so kamu jangan lupa share live ni sebab ada perbicaraan yang eksklusif yang Dira ingin kongsikan. Hai Ani. Jadi sekarang ni kita tahu kemarin pun kita sudah start dengan persidangan parlimen. Orang katakan dalam sidang parlimen tu tidak sah lah kalau orang kata tiada perdebatan yang terjadi, tapi alhamdulillah mereka masih dikurniakanlah kewarasan sebab saya rasa pun kita nampak pun tu live bahkan kita pun rasa panas hati mau bercakap, saya ni rakyat mau bercakap, mau bersuara, tapi apakah daya hanya mampu melihat dan mampu mendengar sejak dari live. Jadi sama-sama lah kita berdoa supaya kita punya kesengsaraan yang mau dikatakan, macam keluhan kita yang mau disuarakan sempatlah juga kan, ahli-ahli parlimen kita suarakan. Hai yang baru masuk. Jadi saya juga mengambil kesempatan ini, Dira mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan Facebook yang selama ni banyak memberi pandangan, memberi satu nasihat yang baik. Lepas tu apa yang info-info kita tidak tahu di pedalaman, dorang DM Dira. Jadi Dira tahu apa yang terjadi dengan orang-orang di pedalaman macam tu. Disampaikan satu hari tu Dira masuk pergi pedalaman pun kan, Dira menangis sebab laluan masuk pergi jalan tu kan, pergi kediaman tersebut sangat-sangat mencabar, sehingga kan Dira rasa aku masih hidup kan lagi ni kalau keluar dari hutannya macam tu. Hai yang baru masuk, hai Edi. Marcel. Jangan lupa kamu share dulu. Okay. Jadi sekarang banyak lagi yang Dira dengar. Dira pikir sudahlah ada bantuan tu diagihkan. Ada lagi yang mengeluh bahawa mereka belum dapatkan bantuan. Dan masih menunggu bantuan. Bayangkanlah, kita bayangkan sendirilah secara logiknya. Kita PKP lockdown bukan sehari 2 hari, bukan. Kita lockdown ni kan hampir berbulan-bulan sudah. Ini hampir setahun setengah sudah ni. Tapi bantuan yang kita dapat hanya satu kali. 1 bulan kah, 2 bulan kah, saya tidak tahu. Yang saya rasa ni hampir mau dekat 2 tahun sudah ini PKP dilanjut lockdown kan, baru sekali saya dapat itu bantuan daripada pihak kerajaan. Itu pun bila saya sudah rasa tidak payahlah harap mungkin tidak layak untuk dapat. Tapi saya orang original Sabahan, gitu. Saya orang Sabah juga. Tapi walaupun kita tidak meminta-minta, macamkan pengemis, tapi itu adalah hak kita sendiri. Jadi hak kita mesti kita dapatkan hak kita, gitu. Jadi ada yang mengeluh, Dira, saya rasa ini tidak adil. Dira, kenapa? Dira, kenapa tidak adil? Yalah, tengoklah nih PKP dia bilang mau dekat berbulan-bulan, tapi bantuan yang kami dapat dia cakap 1 kali saja. Anak aku mau makan apa? Lepas tu susu anak aku habis, Dira. Pampers anak aku habis, Dira. Jadi sebagai rakyat biasa nih yang selalu bersuara untuk orang lain, untuk rakan-rakan yang tidak berkemampuan seperti Dira juga, Dira tawakal saja. Sama ada orang suka Dira meluah di Facebook ni, sama ada orang suka atau tidak, itu terserah daripada orang yang menerima. Jika dia menerima dengan baik, dengan hati yang terbuka, tanpa ada rasa benci,
InsyaAllah, diorang akan segerakan bantuan tu. Tapi bila mana orang pendengar itu mempunyai hati yang tidak senang dengan Dira, selalu mencari kesalahan kita, sedangkan Dira ni hanya bersuara untuk rakyat-rakyat yang tidak berkemampuan. Begitu. Seperti di pedalaman, kalau ada diorang punya internet, bolehlah diorang tengok kita punya live. Tapi sekarang ni, macam mana? Pelajar-pelajar pun sekarang sudah tertunggak pembelajaran mereka sebabkan internet sangat mahal. Seperti apa yang dibahaskan juga oleh kita punya DSP, Wilfred Madius Tangau, sangat-sangat gembira. Kerana apa? DSP kan menyuarakan bahawa tolong bagi free internet dalam masa pandemik COVID ni sebab budak-budak belajar dari rumah memerlukan internet. Internet pun sekarang bukan alang-alang tau. Dia mencekik darah. Mencekik darah, mengoyakkan poket ibu bapa. Sudahlah tiada bantuan internet untuk pelajar-pelajar. Orang lagi belajar dari rumah. Ada lagi yang sanggup pergi keluar dari rumah, pergi di tengah-tengah hutan, pergi di bawah-bawah curam bukit untuk mencari line saja. Jadi apa yang disuarakan oleh DSP Wilfred Madius Tangau dalam sidang parlimen kemarin sangat-sangat berkesan bagi orang-orang yang terasa, bagi free sajalah dulu tu internet untuk budak-budak belajar. Ya, sangat-sangat berterima kasihlah sebab suarakan yang selama ni kita cakap, kalaulah dapat free untuk internet budak-budak belajar, alhamdulillah sudah disuarakan. Jadi kita menunggulah apa pihak atasan akan buat apa tindakan selanjutnya. Yang penting DSP Wilfred Madius Tangau telah menyuarakan bahawa meminta supaya line internet free untuk pelajar-pelajar. Jadi itu sangat-sangat kita harapkan. Hai yang baru masuk, jangan lupa share. Jadi ini lagi pasal yang pasal vaksin juga. Banyak yang share dekat media sosial. Kita pun tidak mau cakap juga benda itu kalau tidak sahih dan tidak betul, jangan dikatakan di media sosial sebab kita tidak boleh memfitnah orang. Kadang-kadang kalau kita cakap vaksin tu bikin mati apa semua, kita tidak boleh percaya sebab kita ni ada Menteri Kesihatan yang bagi kita nasihat. Jadi apa yang kita perlu minta daripada pihak kerajaan sekarang, rajin-rajinkanlah untuk mendemonstrasikan dekat Facebook, media sosial betapa pentingnya mengambil vaksin dan jangan percaya dengan isu-isu palsu mengenai ketidakbaikan vaksin. Padahal vaksin itu sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting untuk kita mencegah penyakit ataupun membiasakan diri dengan COVID tu, injek dalam badan kita supaya kita pun ada antibody yang kebal, orang cakap. Jangan lupa share dulu. Lepas tu ada lagi yang lucunya, bila dia mau kena injek, ini kalau boleh lah kan, bila kita pergi ada panggilan sudah untuk vaksin, kalau boleh lah tolong record video untuk simpanan pribadi sendiri. Itu kita punya privacy kita boleh share dengan orang, yes or no, itu dari kita saja. Jadi kita kena faham, bila kita ambil video tu bukan kita mau mencari kesalahan orang lain, no. Kita record bila kita vaksin tu, kan, bila kita vaksin kita record itu untuk kewas-wasan kita tu sudah tiada. Bila kita nampak kita kena injek, air tu masuk kan dekat badan kita, vaksin tu dicucuk depan mata kita, ditarik menggunakan injection, kita faham, kita faham. Kita faham kerja mereka sudah tu, nurse-nurse dan doktor-doktor semua. Tapi kalau boleh dengan sebotol vaksin tu depan mata kita, dorang mesti buat tarikan injection tu and then inject dalam badan pesakit badan kita. Tapi kalau sudah dalam keadaan yang beberapa hari ni, Dira nampak satu video yang sudah viral, sudah masuk tu jarum tapi tidak ubat masuk. Dia cucuk, lepas tu dia terus tarik saja. Apa yang kau kasih masuk? Kentut, angin. Jadi ini yang sangat-sangat mengecewakan. Berapa kali kita mengambil vaksin, patut pun sudah diambil vaksin, kenapa kena jangkitan lagi? Ini ada kes penipuan di sini. Begitu, penipuan dari segi vaksinasi. Jadi kita kena dapatkan simpan video. Bila kita masuk pergi
vaksin sudah, room vaksin, kamu mesti rekod dari botol tuh yang belum ada kesan jarum, dari botol sampai dorang tarik tuh obat sampai dorang masuk injek pergi badan kita, you all kena record untuk simpan. Bila mana kita puas hati, kita percaya diri yang kita sudah vaksin. Jangan nanti sudah ada vaksin masih lagi kena penyakit. Kamu kasih masuk obat apa? Sedangkan dia cucuk saja, lepas itu kasih keluar. Tidak masuk obat apa-apa pun. Jadi ini adalah satu kesalahan yang sangat-sangat berat. Bukan juga case mematikan secara mendadak. Ini mematikan secara pelan-pelan, ini nama dia. Sudah injek, orang keluar sana keluar sini, orang yakin sudah dorang ada anti vaksin tuh dalam badan dia. Tapi tidak, ditipu mentah-mentah. Jadi kalau pergi vaksin tolong request saja untuk simpanan sendiri ataupun share untuk di media sosial supaya kita puas hati. Bukan kita mencari kesalahan tapi kita mencari penyelesaian. Jangan ada lagi berlaku seperti ini. Jadi dirahara pun ini dari segi kita punya kepercayaan lah begitu. Bila kita ambil vaksin, saya percaya saya sudah ada dose 1, dose 2. Jadi nanti ada lagi dose seterusnya, saya tidak tahu. Tidak lama ada sajalah daripada kerajaan sekarang dose 1, dose 2. Lepas tu sekarang ni ada lagi yang kita dengarkan bahawa bila kita keluar, suami isteri keluar, dibenarkan selagi ada kad sudah divaksin. Barulah barulah kita digalakkan untuk keluar, begitu. Tapi itulah kita cakap, saya ni pun sudah lama daftar vaksin. Saya sudah lama daftar vaksin tapi belum ada panggilan. Mana tahu kan panggilan Dira pergi Korea, free juga kali kan. Jadi itulah kita Dira harapkan cepat-cepat kita semua dapat itu vaksin dan cepat-cepat ni COVID reda. Sekarang ni bukan alang-alang tahu. Kita punya vaksin pun dituaran ni, kita punya COVID pun, angka COVID dituaran ni bukan main lagi, mendadak tinggi. Itulah orang cakap, saya ni di rumah, dikurung di rumah, lockdown, I know lockdown, stay at home. But kenapa semakin hari itu COVID kan semakin tinggi. Jadi siapa yang perlu dikurung? Kita kah atau menteri-menteri ni? Jangankan kita ni sekarang ni jaga diri kita di rumah, paham lockdown. Kita paham lockdown, lockdown, PKP, tidak boleh ke hulu ke hilir. Paham saya. Kita semua paham. Tapi yang tidak dipaham nih, semakin kita kurung diri di rumah, sampai kita kurung di rumah takut keluar mencari sumber rezeki, takut keluar cari nafkah untuk anak-anak kamu, untuk keluarga kamu. Tapi angka dia semakin tinggi. Jadi sekarang kita pun heran, pelik, kenapa semakin hari semakin naik. Itu yang kita herankan. Kita tidak percaya. Kita tidak percaya yang satu hari nanti kita boleh lawan tuh COVID. Kita boleh kasih kalah di orang. Kita kasih kalah penyakit ini. Tapi now, apa yang kita lihat dengan sahih dan kenyataannya, bahwa kita semakin hari semakin kalah. Semakin hari semakin down. Perasaan hidup tuh kan, kalau saya pernah juga terfikir untuk berpikiran tidak waras. Sampai saya membuat satu video, sampai video itu viral apa semua. Sebab itu adalah tekanan jiwa sudah yang tidak boleh tahan bah. Rakyat sekarang tidak dikekang dan ada yang ambil jalan sikat seperti bunuh diri. Diorang tidak budu-budu juga membunuh diri kalau tiada impak dari kehidupan diorang yang sangat-sangat tertekan begitu. Diorang sangat-sangat stres sampaikan tiada terfikir di mana jalan penyelesaian. Mau keluar rumah takut kena saman, takut kena compound, mau cari duit di mana? Semua kerja tutup. Jadi jalannya adalah penyelesaian dia kurang berfikir, sampaikan ada yang bunuh diri. Lepas tu bila kita hashtag kerajaan gagal, mereka marah. Kerajaan marah. Kenapa cakap kerajaan gagal? Kita ni, ada sekolah juga. Saya ni biarpun saya tidak sekolah tinggi, but I know. Kita tahu, saya tahu, gagal dengan lulus tu macam mana. Bila kita sudah cakap kerajaan itu gagal, maknanya
kita sudah nampak ada perbuatan ataupun ada kejadian yang menggagalkan mereka. Sepertinya fasa 1 masih gagal lagi, fasa kedua masih gagal lagi. Jadi kami harus tunggu sampai fasa apa nih? Sampai fasa kematian kah? Baru kami boleh bebas daripada lockdown. Seperti negara-negara luar, mereka sudah pun melepaskan mask, mereka sudah pun bakar mask. Kita ni pun bila lagi mau rasa. Sekarang kita Malaysia ni semua tinggi-tinggi COVID dia. Kita pun tak tahu sama ada salah siapa? Salah kerajaan kah? Salah rakyat? Tapi akhir-akhirnya rakyat juga yang disalahkan. Walhal rakyat sudah dikena kurung, sudah kena cakap lockdown, stay at home. Ya, kami duduklah di rumah. Tak lagi kami keluar-keluar merayau, kecuali ada membeli keperluan seperti beras dan sebagainya. Sebab kalau kau menunggu bantuan daripada kerajaan yang hanya satu kali untuk beberapa bulan, matai no kita. Nyak mangan. Amun ngagat-ngagat bantuan yang satu kali selama 4-5 bulan kita kena kurung, kamu rasa setimbal kah tuh? Setimbal kah untuk kita bertahan hidup? Untuk anak-anak dorang yang banyak, mempunyai family-family yang banyak dalam satu rumah. Saya kan selalu mau bersuara, mau bercakap ini, bercakap itu, sebab saya sudah nampak di persekitaran sini tuaran masih banyak lagi yang di PM Dira, saya punya susu anak habis, Dira kami punya beras habis, Dira saya mau perlukan bantuan. Itulah kekangan hidup mereka, sampaikan mereka hilang rasa malu sudah. Macam saya kan, malu lah mau minta-minta sama orang. Tapi akibat daripada COVID ni, daripada tiada perhatian yang diperhatikan oleh kerajaan pasal tu bantuan kan, saya sendiri pun boleh hilang malu. Saya sendiri pun cakap, saya mau bantuan. Saya sekarang perlukan bantuan begitu. Jadi kita pikir juga orang-orang yang sudah tiada mata pencarian, mau pelihara anak lagi, ibu bapa mereka tiada pekerjaan. Jadi soal ini kerajaan sekarang mesti teliti di mana yang perlu dorang buka mata dorang untuk bantu rakyat. Yang sudah ikut dorang punya peraturan, kita sudah ikut peraturan sampai kan. Kalau kita keluar rumah pun masih berdebar-debar jantung tuh, sebab kita takut. Bila kita bagi alasan, mau keluar begini, itu bermain di pikiran kita kan, nanti saya salah sebab ini lockdown. Tapi tiada jalan yang orang kata penyelesaian dia tuh kan tiada jalan bila kau keluar, kau kena compound nanti kan. Bila kau duduk di rumah, family kau tidak makan, mau makan apa? Jadi sekarang nih kasih itu lockdown bertambah hari, bertambah panjang, bertambah continue sampai bila pun kita tidak tahu lagi. Ada yang cakap sampai kiamat. Untung-untung lah tuh kalau sampai kiamat. Aduh, cantik ada. Thank you. Tekanan jiwa, betul tuh, orang tidak akan suka-suka bunuh diri kalau tiada sebab. Ya, betul. Bunuh diri ini sakit. Kalau kau bunuh diri terus mati ndak apa juga. Kalau yang nyawa-nyawa ikan sakit tapi apa kan daya. Orang kata inilah tahun paling tinggi case orang sakit jiwa, orang minum racun, orang bunuh diri sebab kekangan kehidupan yang sangat menjejaskan kehidupan rakyat. Kita kan tidak mau lagi terjadi begitu dengan keluarga kita. Jadi kita haraplah supaya kerajaan tolonglah dengar, tolonglah paham kami sebagai rakyat. Kami duduk di rumah pun, kita duduk di rumah bayangkanlah kita duduk di rumah pun, kalau itu bantuan hanya sekali datang, lepas tu tidak bekerja, di rumah tu tidak bekerja, ada yang diberhentikan kerja, dapat makan kah? Ada yang sampai tidak boleh pergi laut. Kenapa tidak suruh pergi laut? Kenapa tidak suruh pergi kebun? Bukannya pergi bandar pun. Dorang nelayan nih, aduh kasihan. Dapat ikan sikit, boleh jual. Status WhatsApp lah paling banyak nih saya nampak sekarang. Dira nampak status WhatsApp, kamu mau beli ikan, kamu beli udang. Jadi ini adalah salah satu penyelesaian bila ini nelayan turun kan. Dorang boleh jual melalui online.
bukan pergi pasar lagi. Jadi tolonglah longgarkan bagi yang nelayan ataupun petani. Petani pun sekarang banyak yang berniaga online. Tapi kalau semua pun berniaga online, siapa yang mau beli kalau tidak yang bekerja? Dari mana tuh duit? Dari toyol. Ngam nih jadi calon warisan. Adalah better do lifetime malam sebab now ramai yang lihat. Ya, dah Musa tau lah ni. Ya tuan, sebab sekarang ni Dira buat live gini supaya sebelah malam tu dapat rehat. Begitu kah? Good point. Dan teruskan perjuangan Sarai. Thank you Tuan Virus. Jadi ini yang dikatakan kita nih kena kurung tapi case meningkat. Jadi siapa yang perlu dikurung lagi? Jorang cakap menteri, kurung menteri-menteri semua supaya tidak naik COVID. Sekarang banyak yang lucu bahwa orang share dekat Facebook. Jadi bila Dira baca ada kala orang rakyat dalam geram, dalam lucu. Ya, bila kita baca pun kita paham perasaan orang dalam tekanan sekarang nih. Dan itu vaksin dia cakap. Dira dia bilang itu vaksin Badira. Itu vaksin Badira, saya heran dia bilang dia cucuk tapi tidak pancut. Kok kena? Jadi kenapa? Kok sudah kena cucuk kah? Dia bilang. Iya Dira siswa kena cucuk dia bilang. Tapi mungkin dia bilang saya rasa saya tidak ada kena kasih pancut tuh dalam itu vaksin. Dia bilang kenapa pula? Dia bilang saya ada nampak bahasa satu video nih dia cakap dia cucuk sejak pas tu ditarik dia pancut dia bilang. Jadi itulah masalah dia. Bila kita sudah serah diri pergi vaksin tidak takut lagi, tapi ada lagi masalah lain. Penipuan dari segi vaksin. Kena cucuk tapi kena tarik terus, tiada kena injek masuk tuh vaksin. Jadi bila orang sudah cakap vaksin sudah ada dalam badan aku bolehlah ke sana. 2 dos boleh merentas daerah, merentas negeri. PM cakap. Tapi bila ini kaki tangan kerajaan yang bertugas tidak melaksanakan orang punya tugas dengan dengan betul, rakyat juga yang mati. Rakyat juga yang mati. Jadi ini harus diambil tindakan yang sangat apa orang cakap ni? Mesti ambil tindakan. Kalau tidak ambil tindakan, semualah kita kena kasih budu. Semualah kita kena kasih palui-palui. Sebab kena cucuk sejak itu. Jarum tidak kena masih masuk tuh vaksin. Kan? Jadi malam ramai yang tinggal. Iya. Jadi ada yang sekarang nih mana orang yang miskin menjadi lebih miskin, mana orang kaya menjadi lebih kaya. Jadi kalau kamu lah kan melihat persekitaran kita sekarang, janganlah jauh-jauh di kiri kanan kita saja. Macam ada rasa tekanan ke tidak? Kalau saya lah kan pergi belum lagi sampai Pekantuaran, pandang kiri kanan banyak restoran tuh yang dulunya ramai orang tidak ramai. Kok sama juga. Buka restoran kan, tapi bila kita masuk di restoran tu sunyi, orang masih takut untuk keluar. Inilah orang cakap rakyat sudah mematuhi, tapi kenapa masih banyak lagi angka COVID di Tuaran? Bukan alang-alang, bukan dulu kan masa kosong Tuaran masih lagi lockdown. Sekarang ni sudah ratus sudah Tuaran, saya tidak tahu lah, mungkin kan lagi baik kita buat lockdown total. Aku tidak paham lah nih. Dira tidak paham. Total lockdown pun masih meningkat. Jadi di mana kebijaksanaan kerajaan sekarang untuk menangani case sebegini? Apa yang perlu dorang buat? Apa yang perlu kerajaan lakukan? Mengeluarkan kebijaksanaan. Kalau fasa 1 tidak cukup, fasa 2 tidak cukup, apa lagi mau kena tunggu? Kasih lockdown lah. Kasih perketat seketat-ketatnya sampai angka tu tiada lagi. Mula dari tahun lepas PKP pertama sangat-sangat ketat tau. PKP pertama sangat ketat. Semasa kerajaan warisan memerintah, saya ingat Dira dulu, tidak itu baru dikatakan
padang jarak, padang terkukur, umpamakan bandar zombie, tiada keluar dari rumah sayang, tiada, semua duduk dalam rumah. Lepas tu KKM pun, peronda pun semua masuk kampung-kampung bawa hoki-toki, hello semua, penduduk kampung jangan keluar ke sana ke sini, sila duduk dalam rumah masing-masing, jaga kebersihan, sentiasa pakai mask kemana-mana, hand sanitizer kena pakai. Itu yang kita mau, itu PKP yang first semasa kerajaan warisan pemerintah. Jadi itu yang kita minta juga sekarang. Kerajaan sekarang kenapa tidak boleh buat seperti mana kerajaan warisan buat dulu semasa PKP pertama, masuk kampung, KKM masuk kampung, buat pengumuman. Jadi orang pun takut, kalau aku keluar nih nanti kena jumpa lagi, kena marah lagi, begitu. Tapi sekarang tiada, roadblock merata-rata. Tapi kenapa masih ada yang ke hulu hilir? Kenapa tidak boleh stay di rumah? Sebab kedai masih buka. Kalau itu kedai masih sudah tutup, tiada orang mau keluar. Tidaklah berjangkit-jangkit itu case. Jadi boleh ke sana ke sini. Harapan kita lah sudah lockdown nih. Kita haraplah kalau ini sudah lockdown nih, tiada sudah yang case meningkat. Nah, ambil kau mau dekat 800, 700 sudah ini case. Saya tidak tahu berapa orang yang mati. Bukan kita tidak percaya COVID. Kita sangat-sangat percaya COVID. Tapi cara mereka nih sekarang tangani case COVID ini sangat gagal. Kalau dorang kepikir semua lockdown, jangan ada lagi surat miti pergi kerja. Jangan ada lagi surat miti pergi kerja untuk beberapa 1 bulan saja. Kasih kosong lah semua. Janganlah ada pergi turun kerja. Jadi itu bantuan dari kerajaan kan. Kau sedialah. Jangan satu hari sejak itu bakul bantuan kau bagi, tapi kau kurung suruh lockdown dalam rumah 2-3 bulan. Jangan. Begitu. Jadi pihak kerajaan janganlah luluskan tuh miti, surat miti pergi kerja. Sebab sama juga orang pergi kerja, kilang masih buka, pasar masih buka. Lepas tu meningkat. Cobalah buat macam PKP first. Jangan lagi ada buka. Dia ada 1 orang sejak dalam kereta begitu. Itu pun untuk pergi beli barang dan tengok list sama ada orang pergi beli barang atau tidak. Ini yang ditegaskan. Jangan ini sekarang ni kan kita dikena kurung, lockdown lah. Tapi kenapa itu kes masih meningkat? Kita pun tidak tahu di mana silap kita. Kita salah kah? Atau siapa yang salah? Kasihan, penat-penat sejak itu. PDRM abang-abang yang bertugas tuh, polis-polis bertugas di dalam panas terik matahari, hujan ribut petir angin, dorang berjaga dekat roadblock. Tapi kes masih meningkat. Jadi siapa yang gagal sayang? Siapa yang gagal? Kalaulah kita dikatakan rakyat nih gagal, itu semua dari kerajaan. Kerajaan yang memimpin rakyat sekarang ini nih, buat sekarang nih. Lain lah kalau mengundi. Rakyat yang kena nampak intan berlian. Sekarang nih biar ndak apa. Kami nampak nih macam tidak guna. Yang penting sekarang nih kerajaan kena pandai untuk menyelesaikan, mencari solusi di mana penyelesaian dia. Jangan asik hari-hari meningkat saja. Saya pun kan rasa tekanan, apalagi orang-orang yang memang ada tekanan jiwa. Silap-silap, bukan saja gila. Bunuh diri terus. Begitu. Kita tidak mau lagi ada kes sebegini. Jadi tolonglah pihak kerajaan. Kalau total lockdown semua, jangan adakan lagi kelulusan dari surat dari balai, jangan bagi dorang. Jangan bagi dorang surat dari balai apa semua. Umumkan satu tarikh yang betul-betul janganlah sampai kita minta 14 hari sejaklah. 14 hari kasih ketat seketat-ketatnya. Jangan ada lagi yang pergi kerja. Jangan ada lagi yang merentas daerah, merentas negeri. Jangan terima surat-surat. Insya Allah bolehlah nampak di situ. Kita boleh nampak juga kesan dia kan dulu sewaktu warisan pemerintah COVID. Okay. Pertama nih, dorang punya kerja ketatkan itu kawalan. Sangat-sangat ketat kawalan mereka. Sampaikan masuk pergi kampung kan yang saya cakapkan. Dan pada masa itu juga orang rakyat pun takut untuk keluar sebab itu ketat saja. Keluar saja tanpa ada barang bukti, kasih amaran.
kasih amaran dengan penduduk-penduduk di daerah tuh. Start hari bulan macam ni tidak dibenarkan untuk melintas pergi mana-mana, mesti duduk di rumah. Ada apa-apa mau beli bolehlah COD ke apakah. Pasar semua tutup, pasar tuh tutup lah tuh. Sebab kan kau nampak di sini pun nampak di sini pun di Tuaran semua mau pergi pasar Tuaran. Aku ndak tahu lah. Bila aku masuk pergi pasar Tuaran tuh, aku pun seram mo. Sebab Tuaran sekarang ni meningkat angka COVID dia yang kena. Jangan kawan saya pun sendiri, ya Allah ya Tuhanku, kasihan bah sampai bergegar-gegar tangan dia. Saya kata apa yang saya mampu untuk bagi dia semangat sajalah. Bagi dia semangat untuk terus berjuang dengan COVID ni. Sebab dia kena COVID tau. Dia di Tuaran kena COVID. Jadi apa yang Dira rasa sedih. Dira tidak boleh jenguk kawan Dira. Dira tidak boleh datang berdepan dengan dia. Bagi semangat dengan dia. Fight tuh COVID. Fight kau punya penyakit. Dira hanya mampu dari chat saja. Kuatkan semangat. Itu yang sangat-sangat sedih. Jadi kalau lockdown ni, total lockdown ni sangat besar tau dia punya impact. Kalau lockdown tuh masih oke. Ini total lockdown tapi gagal. Jadi kau rasa siapa yang gagal? Rakyat kah atau apa yang gagal nih? Satu soalan, apa komentar tentang kepentingan ME 63? Maaf lah. Itu biar sekarang nih sidang parlimen sedang bersidang. Jadi kita tunggu saja. Kita tunggu. Kita nih sebagai rakyat, Dira nih apalagi Dira nih hanya wanita Melayu terakhir gitu kah bilang Dato. Dato terbaik Dira gadis Melayu terakhir. Jadi kita tunggu saja apa-apa keputusan yang disuarakan dalam sidang parlimen ini. Kita harap-haraplah jangan lagi ada simpang menyimpang, selok belok yang tidak betul. Kalau betul itu kan jangan lari dari kenyataan. Macam kemarin kan PM tiada dalam dewan, sedangkan ahli-ahli parlimen lain sedang menunggu beliau, menunggu PM dalam itu persidangan dalam dewan. Tapi PM tiada. Lain yang kena suruh jawab. Kenapa timbalan Perdana Menteri tidak mau jawab soalan yang diajukan oleh Perdana Menteri? Kenapa mesti Menteri Keuangan? Jadi sini ada yang psycho sikit. Semua takut untuk jawab. Kenapa Perdana Menteri tiada dalam Dewan Persidangan kemarin? Dalam sebelah petang. Kenapa? Dan kenapa bukan timbalan Perdana Menteri yang menjawab soalan-soalan daripada ahli-ahli parlimen? Kenapa Menteri Keuangan yang tidak kena mengena menjawab? Jadi itu di sini kita kena fikir. Memang sudah kita nampak sudah. Jadi sekarang ini pun saya nampak dalam bersidang sekarang dia punya Dewan Speaker gagap-gagap. Saya pun tidak tahu mau cakap macam mana lagi. Kalau rasa sudah tidak boleh tanggung jawab, serahlah dengan orang yang masih mau mengambil alih untuk menguruskan kerajaan seterusnya, untuk menguruskan keluhan rakyat, mendengar keresahan, kesengsaraan rakyat. Kita bukannya tamaha, kita ni rakyat tidak tamaha. Cuma kita mau dibela, nasib kita dibela, jangan nasib dikurung saja. Lepas tu kena buang kerja, bila sudah tidak sumber pendapatan pencarian apa semua, bunuh diri. Ini lagi case dia. Bila sudah tidak dapat jalan penyelesaian, dia bunuh diri jalan singkat. Jadi kerajaan sekarang kena fikir, jangan terlampau ego. Bila kita tidak lagi mau bersuara, maknanya memang betul-betul tuh rakyat kan tekanan jiwa sudah tuh, sampai tidak lagi mau fikir minta hak diorang, minta hak kita. Yang sekarang rakyat fikir hanya aku hanya rakyat, lepas tu tiada harapan untuk hidup. Itulah jalan yang salah diambil. Banyak jalan yang salah diambil oleh rakyat bila mana rakyat sudah tidak mau bersuara dan diam, akhirnya mengambil jalan yang singkat. Okay, thank you Dita, welcome. Cantik awak. Thank you. Jadi itulah Dira cakap di sini di area Tuaran kan. Area Tuaran ni Dira banyak kena DM minta bantuan. Minta bantuan. Jadi Dira cakap kalau di rumah Dira sudah ada itu food bank, insyaallah Dira akan buat dalam awal bulan Ogos.
Dira mau buat food bank. Jadi siapa yang memerlukan, tolong ambil di rumah Dira. Sebab kalau Dira lagi datang pergi rumah kamu, ada mata, ini aku nak. Jadi datang saja, bukannya jauh. Kalau di sikat Lay-Lay Tambalang sini kan, kamu naik basikal pun, kalau kamu di dalam pedalaman, kamu boleh datang sendiri juga ambil begitu. Food bank Dira akan bagi tahu tarik dia dalam bulan Ogos, awal bulan Ogos. Dira mau buat food bank dekat sini, dekat rumah. Jadi siapa rasa yang berkemampuan boleh letak barang di sana untuk orang-orang yang tidak berkemampuan begitu. Jadi Dira rasa kalau kamu ambil itu, kalau ada orang yang ambil food bank, dari food bank tidak perlulah digambar, tidak perlulah untuk dihibur di media sosial. Sebab itu Dira rasa sumbangan ikhlas untuk orang-orang rakyat-rakyat biasa macam Dira juga, yang tidak berkemampuan lebih, begitu. Jadi Dira mau buat food bank tuh. Lepas tu siapa rasa dia ada mau sumbang sikit dengan food bank tu kan, bolehlah simpan dekat rak food bank Dira, gitu. Yang menyumbang tuh Dira akan gambar juga. Yang menyumbang tuh yang kita gambar, yang mengambil sumbangan tuh Dira akan gambar. Itu itu sedekah kita. Hanya Tuhan dengan kita sajalah yang tahu, itu sudah cukup. Jadi food bank Dira akan umum dekat Facebook awal bulan Ogos. Okay. Ada Ketua Wira Tuaran Sirazi is watching, boleh bekerjasama insyaAllah. Ya, apa-apa pun, memang saya ada kontak dia di mana-mana tempat yang belum dapatkan bantuan tuh. Saya ada kontak Razi nih. Nih saya ada kontak Razi. Lepas tu saya kan tidak ada jawatan apa-apa. Saya ni rakyat biasa saja. Jadi tak kalau saya mau terhege-hege pergi sana. Oh, kalau ada rumah yang betul-betul usang dan daif kan macam sebelum ini, Dira sendiri akan pergi live di rumah orang tuh. Jadi kita ndak boleh melarang sama ada pihak kerajaan atau pihak pembangkang yang maju untuk menolong. Dira terima saja. Begitu. Kalau ada kerajaan mau tolong tuh orang yang susah dari segi makanan ataupun rumah, alhamdulillah. Kalau ada pihak pembangkang yang mau menolong dari segi makanan dengan rumah, alhamdulillah. Dira bukannya siapa-siapa kan. Tiada pangkat pun. Dira biasa-biasa saja. Dira hanya yang bersuara saja. Dira tidak pangkat apa-apa. Mau dibanggakan. Semua lah Dira cakapkan. Semua Dira katakan. Apa yang Dira lihat, apa yang Dira tengok, apa yang sahih depan mata. Tiada rekayasa. Apa yang terjadi itu yang Dira buat live, itu yang Dira katakan. Mana yang betul-betul memerlukan bantuan, itu yang akan Dira live. Macam Pakcik baru-baru dalam beberapa bulan yang lepas. Razi pun ada datang, Ketua Wira Tuaran. Razi pun ada datang, ada bagi bantuan dan juga daripada Perikatan Nasional. Perikatan Nasional, dorang sudah bagi bantuan, lepas tu dorang tag nama saya, begitu. Jadi syukur alhamdulillah juga lah. Kalau dorang masih lagi mau dengar keluhan-keluhan rakyat, Dira hanya tolong bersuara, Dira hanya tolong tengok, kasih nampak sama dorang. Kalau dorang tidak nampak, asik nampak di bandar saja. Yang di kampung, di ujung-ujung kampung tidak nampak, Dira tolong kasih nampak. Tapi ada juga yang kena kecam. Tapi Dira rasa orang yang kecam-kecam ni memang busuk hati jugalah. Kita sudah mau tolong orang. Bila kita tidak tolong orang, macam memandai-mandai apa semua. Dira ndak akan kembang dipuji, dek. Ndak akan jatuh kau keji. Jadi apa yang Dira rasa boleh membantu orang lain, Dira akan buat. Kita tidak boleh juga menindas orang susah. Sebab bukan selamanya kita senang. Begitu. Kenapa mesti mau tolong orang di pedalaman? Kenapa mesti mau tengok orang pedalaman? Itulah salah dia. Salah tidak nampak di mana kesusahan tu. Yang kita nampak sekarang, semenjak kerajaan memerintah semua tiada lagi daif. Tiada lagi yang kesusahan. Tiada lagi yang bergelimang tangisan. Tiada lagi keluhan. Salah. Tiada kamu dengar sebab tiada kamu masuk. Pergi kampung-kampung yang memang ada tempat yang daif, yang memerlukan bantuan, begitu. Jangankan di sini, di dekat sini, Dira. Di area-area daerah lain pun masih ada. Kalau kamu nampakkan suasana yang tempat Dira masuk di kampung tuh, memang sangat-sangat
terasa mau menangis nampak kesusahan dia orang. Tapi apakan daya, rakyat hanya boleh teruskan hidup sederhana. Rakyat hanya boleh hidup dalam keadaan ada dan tiada. Bila ada bantuan adalah, bila tiada bantuan tiada. Tapi itu ada hak rakyat. Hak rakyat mesti serah dengan rakyat begitu. Jadi Dira tolong suarakan. Mana-mana yang tidak lihat kesusahan orang lain, Dira cuma tolong kasih lihat begitu supaya dorang bantu. Dira tidak cakap, kerajaan sekarang nih kan susah. Susah mau tengok orang-orang susah. Tapi kalau hal kejadian dia begitu, macam mana kita mau tapuk? Kenapa dari dulu kerajaan PN tidak melihat sekitar kawasan dia yang dalam kesusahan? Kenapa mesti ada juga orang yang biasa mau kasih tunjuk dengan dorang, ini susah nih, ini susah nih. Lepas tu nanti pandai-pandai sudah tu dorang. Si anu mbak begini. Suka betul kasih viral begini nih. Kau ingat apa aku dapat jadi viral? Aku viral pun benda yang betul. Kalau benda tu tidak betul, ndaklah kerajaan datang pi menolong. Itu sajalah kau fikir kan? Kalau aku menipu pun, ndaklah itu kerajaan dengan pembangkang tolong orang yang aku viral. Begitu saja, simple. Just a simple. Open-minded sikit. Jangan terlampau kuno tu fikiran. Kan? Letak bank account number supaya mana-mana individu atau syarikat ingin masuk semua. InsyaAllah Tuan Mus. Nanti awal bulan Ogos Dira mau buat begitu juga, letak nombor account. Lepas tu siapa mau menyumbangkan, kalau yang jauh nih kadang-kadang ada juga yang tidak boleh datang untuk letak makanan. Jadi kalau dorang bank in dalam RM20, RM30, bolehlah kita top up makanan food bank itu. Hai Eric Libya Tun Pasola, setuju. Alhamdulillah bagi yang setuju, sebab kita nih kalau kita tidak bersuara, pihak kerajaan tidak nampak. Kadang-kadang juga ada pihak saya nih di Tuaran, macam apa sudah nih, macam reporter. Ada yang tidak kena bagi bantuan, cakap saya nih Kendira, kenapa kau tidak bagi aku bantuan? Kau nih mau bantu ke tidak? Hey sis, istighfar sis. Aku nih sis bukan daten. Aku nih tidak pangkat. Aku bukan CM. Aku bukan ahli-ahli politik di sini di Tuaran ini. Yang kerajaan sekarang nih. Aku bukan orang yang ada pangkat mau bagi sumbangan straight. Aku nih orang biasa sis. Tak payahlah kau mau menghina-hina aku. Tak payahlah kau mau memaki-maki Hamun begitu kan. Kau nih mau bantu kah tidak? Begitu. Seolah-olah kita nih tidak mau membantu. Padahal Dira sudah bagi tahu. Contohnya macam Razi. Saya bagi tahu di location begini ada memerlukan bantuan begini. Itu terserah dari dia. Kalau dia mau tolong, is go tolong. Dira hanya bersuara. Tapi memanglah aku juga yang kena kasih salah sebab orang mengeluh dengan aku kan. Mengeluh dengan Dira. Jadi kalau orang mengeluh dengan Dira sampaikan dengan ketua-ketua wira ataupun ketua-ketua wirawati warisan di Tuaran ni, mereka tidak hiraukan, Dira yang kena. Ada orang mengeluh, Dira saya tidak begini, perlengkapan makanan sudah habis. Bila kita suarakan dengan pihak-pihak kerajaan, dorang tidak hiraukan, Dira yang kena. Macam seolah-olah ni aku pula CM di sini. Kau pikir? Nah, aku bagus-bagus tolong sudah bersuara. Aku chat sudah. Kamu tolong mbak dulu di sini. Dia memerlukan bantuan begini. Jadi itu sama saya cuma tolong sampaikan. Bukan suka-suka mau pergi share. Aku pergi bantu ni sana, aku pergi bantu ni situ. Tidak. It is the real minta tolong, orang minta tolong dengan saya share dengan orang yang betul-betul orang cakap dia ada apa bah? Dia ada pangkat untuk jalankan tu kewajiban dia. That's why aku share dengan ini tuan ini. Tuan ini saya mau bagi tahu tuan, ini anda minta bantuan gini. Serah dari dorang. Kalau dorang mau bantu, go bantu. Tapi kalau dorang tidak bantu, selama itu jelah pope-pope mulut aku kan. Lihat YB Syed Sadiq, dalam masa 24 jam saja rakyat beri sumbangan sampai 700k. Ya, betul-betul loh. Tapi adakah juga orang mau menyumbang Nendira nih? Tapi insya Allah nanti Dira akan mana tahu kan,
Mana tahu Tun Mahathir, Tun Mahathir boleh sumbang, terus masuk akaun saya untuk bagi food bank kan. Siapa lagi, Najib Razak kan, boleh bagi sumbangan, terus masuk akaun Dira. Nah Dira dia cakap aku bagi nih untuk food bank. Siapa lagi, Pak Lah boleh sumbang. Siapa lagi, Dato' Hajiji, Dira kau boleh lah sumbang, beli, aku ada bank ini duit, nanti kau beli makanan untuk food bank. Kita sentiasa berdoa. Mana tahu Abah pun PM kan boleh on the spot transfer duit untuk food bank, kita tidak tahu. Jadi berdoa sajalah Dira, nanti semoga lancarlah apa yang Dira buat nanti ini untuk orang-orang yang kurang upaya ataupun orang-orang yang susah. Dira pun tidak senang, cuma Dira mau kongsi walaupun sedikit, itu bermakna untuk orang-orang yang susah begitu. Kalau kita nampak pengorbanan orang tuh dengan hati yang betul, maka betul lah niat kita. Bila kita pandang orang salah dengan niat yang tidak betul lah niat dia. Jadi itu yang inti dari sekarang. Bila kita tolong orang, please support, jangan buat orang down. Jangan buat orang down. Sebab bila kita ada rakyat yang menolong orang susah, rakyat tolong rakyat, ada juga di pihak atasan mau kasih down. Patut kau bersyukur sayang. Ada juga orang macam aku nih mau menolong orang, ada juga orang lain yang mau menolong rakyat sesama rakyat kan gitu. Jadi sekarang kita tidak perlu lagi mau salah-salahkan rakyat terus. Kenapa kalau kau mau cari kesalahan orang, bagus kau jadi peguam. Bela rakyat, bela apa? Bila salah mau kena bela. Bila tidak betul mau kena bela. Begitu. Betul-betul teruk juga pemikiran. Kadang-kadang nih kan ada juga yang di media sosial nih. Kenapa kau minta bantuan sedangkan dia cakap kamu sudah dapat bantuan begini. Itulah saya cakap, itu kerajaan bagi bantuan sekali. Sebulan dalam sekali kan, itu tidak perlu lah saya cakap berapa kilo beras, berapa tin sardin, berapa plastik minyak. Kalau dalam rumah dia itu ada ramai lagi keluarga, anak dia sudah berkahwin dan ada ketua-ketua keluarga, cukup ke setakat itu. Lepas tu kau kurung lagi dalam 4-5 bulan. Bantuan hanya datang sekali. Halamat melingkup, mati lah rakyat kalau begini. Apa salahnya? Dalam 1 bulan tuh kan, dalam 1 bulan bila lockdown sambung lagi, datang lagi bagi bantuan. Bila kerajaan kata sambung, datang lagi bagi bantuan. Begitu tidak banyak, tapi orang cakap adalah sedikit rasa prihatin dengan rakyat yang tengah berkurung di rumah. Ini saya dengar itu nelayan. Kalau saya nih kan berada di tempat nelayan tuh, lepas tuh sudahlah kau mau pergi laut, ombak lagi kuat, angin tidak menentu, ibarat kau serah nyawa sudah baik tuh. Tapi kerajaan sekarang pahamkah nasib-nasib rakyat sekarang? Pahamkah? Itu yang kami mau tanya. Pahamkah nasib kami sekarang nih? Asik ikut lockdown, PKP, dulu tuaran kosong, lockdown juga. Di mana salah kami nih? Kosong tuaran, angka COVID tiada, kosong. Tapi lanjut lockdown. Apa salah kami? Jadi kami mau cari kerja. Macam orang saya sendiri pun bekerja, potong gaji. Banyak rakan-rakan yang kena buang kerja. Sebab dikena buang kerja, mana adalah tauke-tauke, mana adalah syarikat yang mampu bagi pekerja gaji lagi. Terpaksalah kasih berhenti kerja. Jadi bila rakyat sudah susah, rakyat mau bersuara, kena pandang salah lagi oleh pihak kerajaan, matilah kami kalau begini. Kami cuma mau dibela, kami cuma mau kerajaan ni kan ambil berat. CM dituaran ni, begitu tengoklah kasih sayang dengan rakyat, jangan dengar orang bawahan-bawahan punya cerita. Begitu. Saya pastikan orang yang berada di dalam jalan yang betul ni, kan dia sentiasa dihasut oleh mana-mana syaitan ini. Begitu. Jadi orang yang tadi otak dia betul ni pun boleh terasuk juga. Jadi tolong jangan dengarkan orang bawah-bawahan. Jadi kami harap CM yang datang pergi tempat rakyat, tengok keadaan rakyat, tengok keadaan kami.
ada kami keluar kah? Tiada, kami duduk di rumah. Tapi bantuan macam malu-malu mau datang. Macam malu-malu kucing mau datang, ketok-ketok rumah mau bagi bantuan. Macam malu-malu kucing saja ini bantuan sekarang. Ada apa saja semua. Berani besar demi rakyat dan sabar. Ya, Ainris. Dira sebenarnya sampai nangis. Dira sampai tengok orang susah, sampai tidak susu anak. Dira sendiri kan rasa sakit hati, Bang. Kenapa lah saya tidak jadi orang jutawan? Kenapa lah saya tidak jadi orang yang banyak uang? Kalau saya nih orang banyak duit, saya nih jutawan, sekejap saja, dalam sekelip mata orang DM Dira susu anak habis, pampers anak habis, ubat-ubat habis, Dira sendiri akan hantar. Tidak perlu lagi merayu dengan CMK, PMK, kerajaan, tidak perlu. Tapi saya orang susah juga. Saya orang susah, saya terpaksa tunggu gaji dulu, baru mau tolong orang. Sekarang nih jutawan nih pun kan, kalau selamanya di lockdown bankrupt juga bankrupt juga. Jadi kalau ada sebenarnya kan kalau Dira lah kan melihat keadaan rakyat sekarang, banyak sudah hilang mata pencarian. Bukan lagi stakal total hilang, memang hilang sejak di umum total lockdown. Hilang mata pencarian. Dari mana rakyat mau makan? Dari mana rakyat mau tanda tangan untuk minta kalau bukan kerajaan yang bagi? Bagilah. Kalau bagi itu memang hak rakyat pun. Hak rakyat, tolong bagi rakyat. Jangan hanya 3 bulan sekali bagi. Dia orang mau makan apa? Kami ini pun kan rasa kesal, rasa apa? Sedih. Bila mana mau mengundi saja kami diperlukan. Bila mana mau mengundi saja janji-janji manis dilontarkan. Tapi bila rakyat dalam kesusahan, Masya Allah, na'udzubillah, kenapa sangat-sangat susah untuk bantu rakyat? Kenapa sangat-sangat susah untuk dengar keluhan rakyat? Sedangkan waktu mengundi, sakit-sakit rakyat pun pergi juga mengundi. Sanggup lagi berpanas, sanggup lagi berhujan, jalan kaki, pergi mengundi. Tapi bila sudah diundi, lupa diri lah nih. Bila sudah menang, sudah memerintah, ada yang sampai lupa diri. Kita mintalah jauh-jauhkan sifat lupa diri daripada kita. Kita paham. Sekarang nih kan semua pun terjejas, semua tuh ada kekangan hidup masing-masing, semua pun stres, semua pun ini lagi baru COVID. Kalau kena lagi rumah orang masuk banjir itu, nah inilah kita mau cakap lagi. Baru-baru ini banjir kan, astagfirullah, kasihan. Dira tengok sudahlah ada case COVID, rumah lagi masuk banjir, jadi susah. Jadi kekangan hidup demi kekangan hidup yang rakyat rasa nih semakin hari semakin buat rakyat jadi gila, jadi stres. Jangan main-main stres nih, kan stres nih boleh buat orang hilang akal loh, orang hilang kewarasan. Kalau dulu di Tuaran tuh jarang-jarang aku tengok orang hisap gam. Aku minum dulu aja. Kalau dulu di Tuaran kan aku tengok jarang-jarang orang hisap gam, tapi sekarang nih boleh dikatakan hisap gam tuh kau tengok di Tuaran bukan main, sudah bermaharajalela. Sebab dorang pun saya pikir lah, kita pikir secara logik, dorang hisap gam begitu itu sebab tekanan dorang. Dulunya dia waras, dia tidak gila, dia tidak sakit kad kuning Bukit Padang, tapi tiba-tiba dia hisap gam. Mau nak mau kasih biar sajalah, begitu. Saya mau larang pun nanti Dira mau larang pun dia cakap bukan duit bapak kau. Nah, jadi kalau duit bapak kau matilah juga kau hisap gam. Jadi ini adalah satu kekangan hidup yang dirasakan oleh rakyat terkini. Jadi itulah Dira cakap, kalaupun ada orang-orang yang susah, tolonglah dengar, jangan ditindas lagi. Saya tahu orang-orang atasan sekarang nih, CM kita terima video, sini susah sana susah, tapi orang-orang bawahan dia yang agihkan tuh bantuan sampai expired bah.
Ini bukan cerita dongeng. Sampai yang baru-baru ini ada yang cakap UPPM punya salah, UPPM punya salah begini. Saya pun tidak tahu yang mana satu UPPM di sini. Maklumlah kalau aku bukan orang ini politik. Begitu. Aku ini main sukung-sukung saja. Kalau aku betul saya sukung, tidak betul saya tidak sukung. Begitu kah? Terlampau kan? Tiada orang isap gap sebab mereka tahan lapar tiada makan. Nah itulah saya cakap. Apa yang kita nampak sekarang nih, banyak orang yang memilih jalan singkat. Bagus dia isap gam, kalau dia bunuh diri lagi, endakkah heboh di tuaran ini? Begitu. Sedangkan rakyat nih kan minta perhatian sejak. Susahkah? Kita tanya kepada CM kita tanya kepada PM kita di sana, rakyat minta perhatian, susahkah? Susah. Rakyat minta dipaham, susahkah? Rakyat minta disayangi, susahkah? Rakyat minta hak rakyat sebenar-benarnya, susahkah? Tidak susah. Memanglah tidak susah kalau tidak yang bikin susah. Yang susahnya kalau mereka yang susahkan sendiri. Begitu. Kita tidak minta pun duit 1 sen dorong punya gaji. Kita minta hak kita, kan? Kau minta terima kasih KWSP dikeluarkan. Itu bukan duit nenek moyang engkau. Itu duit titik perlu kami yang kami kerja selama ini. Jadi, kalau kau pun luluskan, itu memang wajar lah kau tolong. Sebab kau tidak dapat tolong sudah kami, kan? Jadi kau luluskan lah KWSP keluar. Terima kasih juga. Kami terima kasih juga dengan kerajaan sudah meluluskan. I Citra lah. I apa tuh? I love you ke apa? Mau berterima kasih kerajaan lulusan. Kau ndak tahu nanti hari tua-tua macam mana, siapa yang pelihara aku. Kalau aku sudah tua, habis sudah KWSP aku kena guna. Nanti tua-tua aku kena tendang, tidak ada duit. Cantiknya sisku nih hari siap bunga-bunga. Ya dari apa nih, dari mood juga. Mood aku hari ini mood jatuh hati. Jadi kita kunon. Jadi berbunga-bunga. Mana aku berasa. Ya, selagi ada keluhan yang Dira dengar kan, salah kah kalau Dira bersuara untuk orang yang meminta tolong. Dorang mau bercakap, kalau dorang pun tidak tahu di mana mau mula kan, susah juga. Mesti kamu tidak paham. Kau pergi sinilah, kau pergi situlah minta tolong, kau bisa. Jadi Dira wakil daripada rakyat-rakyat di sini untuk bersuara. Begitu. Setuju statement Kosis, orang perjuangan itu yang beran besar untuk orang. Terima kasih Datuk. Hai Kak Icar ini. Jadi baru-baru nih lagi saya dengar pasal itu vaksin lah. Itu vaksin. Jadi ada juga yang kawan lagi nih. Ini lagi satu. Bila dia dia daftar vaksin, dia orang Sabah. Tapi dia dapat vaksin di Selangor. Jadi macam mana dia mau pergi Selangor? Begitu. Dia di Sabah. Bila dapat panggilan pergi Selangor. Gila kah pergi Selangor? Jadi ini aku nggak tahu lah di mana silap dia nih. Begitu. Jadi harap-haraplah semua apa yang kita luahkan nih didengarlah oleh kerajaan. Kami paham. Kerajaan pun bingung sekarang nih. Kerajaan pun naik berang sekarang nih dengar keluhan-keluhan rakyat. Apalah nih rakyat tidak tahu bersyukur betul. Apalah nih rakyat tidak tahu diuntung betul. Bukan kami tidak tahu diuntung, masalahnya kami ini kan sudah kehabisan. Orang bilang simpanan pun orang cap nyawa-nyawa ikan. Jadi kalau itu bantuan yang sewajarnya dihagikan untuk rakyat tiada sampai. Macam mana mau teruskan hidup? Macam mana mau teruskan hidup? Kalau kita punya simpanan pun semakin hari semakin berkurang. Kita mintalah hak kita dengan kerajaan, bantuan, bakul makanan. Cari mana bantuan kami. Jadi kami minta hanya hak kami, bukan gaji orang-orang yang bekerja kerajaan sekarang nih. Kami tidak minta gaji orang. Begitu. Kami minta hak kami saja. Tidak susah. Datang pergi rumah kawan, terima lagi. Dira, aku tolong aku. Susah betul aku isi tuh borang ikasi kebajikan satu sih aku kena bagi. Satu sejak dia kena bagi. Jadi dia memang ada yang bantuan kebajikan. Tapi dalam masa yang sama dia pun ada ikasi. Saya minta pendapat dari tuan-tuan yang berhormatan di dalam nih.
Patutkah dia dapat kedua-duanya atau satu saja? Sedangkan sebelum-sebelum ni dia suami isteri dapat ikasi dan kebajikan. Tapi dalam pandemik ni dia dapat satu saja. Begitu. Betul tu sis, masa saya ambil satu dos kawan di sebelah kasih tengok My Sejahtera dia ambil vaksin di Kuching Sarawak. Nah, itulah tuan. Itulah susahnya. Jadi ini juga yang baru-baru ni saya melusur masuk pergi ada satu kampung. Bawalah ni satu lori bantuan. Satu lori bantuan. Orang-orang yang sangat susah sudah nampak depan mata. Tidak dibagi bakul bantuan kerana kan mereka hanya mempunyai IC merah dan mereka hanya mempunyai surat beranak. Hanya mereka ada anak-anak tidak boleh mengundi. Cubalah kalau daripada tu makanan expired, kena kasih tinggal dalam dewan saja, tunggu kulat, tunggu buruk, macam yang lepas-lepas, kena simpan di expired sampai itu makanan jadi kulat. Sedekahlah kena Allah Ta'ala dengan orang-orang yang tidak berkemampuan. Kau pandang dia bagai manusia saja, kau tidak payah pandang dia, oh dia boleh mengundi, kau bagi bantuan. Ni boleh mengundi ni, bagi bantuan ni, lebih-lebih sikit. Ya Allah, ya Tuhan, ya Tuhan. Kenapa lagi ada orang-orang macam ni? Kalaulah kita letak diri kita dengan keadaan dorang, ada anak-anak kecil lagi, ada baby lagi kan? Kalau rumah mereka hanya dijadikan laluan lintas, agikan bantuan dengan rumah-rumah orang yang mengundi, apalah salah. Satu bakul pun jadilah bah. Janganlah terlampau ingatkan dunia. Ingatlah akhirat. Kalau di dalam akhirat pun, bukannya kau kena tanya, semasa kau hidup, kau angkat bendera apa? Kau angkat bendera APKO kah? Kau angkat bendera BN kah? Kau angkat bendera warisan kah? Atau kau angkat bendera Bersatu UMNO kah? Tidak. Kita mati bawa kain putih sajalah. Begitu. Tiada kena tanya, kau undi apa masa kau hidup? Itu orang tidak akal sudah tuh, yang sampaikan fikir dunia sejak tidak fikir akhirat. Sampai kau bagi sajalah daripada sayang expired kan, tinggal bila kau sudah agi bantuan yang orang-orang ada IC, kau cakap yang boleh mengundi, kau cakap agi sajalah sebagai satu sedekah dengan orang-orang yang tidak mempunyai PAS kah, tidak mempunyai IC kah. Kau pandang sebagai manusia saja begitu. Kalau dira pun begitu sajalah. Dia ada IC, dia ada mengundi, pihak kerajaan bagi. Yang tiada tu dira yang bagi. Walaupun orang cakap dia tu bukan boleh mengundi, dira ndak payah bagi. Bukan, sebagai manusia kan tidak perlulah tengok dari segi undi kah tidak kah, ada IC kah, pasport kah, tiada IC merah, IC biru, semua tu perlu makan, perlu nasi, perlu isi perut anak-anak mereka juga. Jadi kalau kita tengok dari segi IC boleh mengundi, Allahu Akbar, di manalah keperimanusiaan kita? Jangan sampaikan mereka dipandang sebagai binatang, fahamkah? Dipulaukan. Bila ada operasi dikejar-kejar, seumpamanya mereka ni tiada timbang rasa kita, tiada keperimanusiaan kita sebagai manusia. Bila kita fikir tanpa warga asing di dalam kita punya Sabah ni, negeri Sabah ni, tiadalah bangunan-bangunan megah yang kita nampak sekarang ni. Mana kan ada orang yang ada IC mau naik sebagai jadi orang kontrak, susun batak tengah panas, gayung skup semen, buat benhol, naik zinc, naik atap bertingkat-tingkat, tiada saya rasa. Cuma warga asing. Kenapa sekarang ni orang asing perkatakan PTI. Kalau kamu tidak tahu dari mana lahirnya PTI itu, janganlah suka membongkarkan rasa amarah orang, amarah rakyat. Kalau kau tahu sejarah pasal PTI, bukan setakat dalam waktu warisan memerintah saja, waktu PN memerintah ni saja ada PTI. Walhal dari dulu ada sudah daripada zaman USNO. Dari zaman USNO, belum lagi ada dalam kerajaan, masih ada lagi sultan, raja-raja, masih kita berpegang dengan sultan kerajaan. Tiada lagi dulu, masih dengan sultan, raja-raja. Dorang sudah masuk di Sabah ni. Jadi kita ni, jadi janganlah suka ambil kesempatan mencari kesalahan dari segi PTI. Jangan. Kalau tidak tahu sejarah,
kurik dulu, baru boleh cakap. Nah, tuh. Kita kalau kita cakap PTI nih bukan manusia, woi. Sandi Sandi. Kenapa mesti kita wujudkan perkataan seperti ini? Bila kita masuk pergi shopping mall, kau nampak yang sudah siap saja. Kau nampak yang sudah jadi, yang tempat-tempat kau shopping, main game apa semua. Tapi kau tidak tahu siapa yang buatnya. Kalau bukan orang-orang PTI yang kau cakap tuh suruh alau dari Sabah. Macam nenek moyang kau punya Sabah saja kau suruh orang alau. Alah, padahal kau belum lahir lagi sudah ada orang di sini. Heran saya. Hai Ayu, hai Coming. Ya betul tuh adik cakap is fakta. Iya betul-betul. Kita share benda yang betul dan kita rasa itu Dira sudah dengar dari orang-orang tua, orang-orang yang memang kita paham tuh sejarah macam mana. Baru kita cakap sabar bagi Amanda. Dari zaman Hari Saleh sudah lucu. Ya betul tuh Datuk. Kita sendiri pun sudah tahu dari dulunya lagi sebelum ada nih diwujudkan kerajaan. Baru lagi daripada raja-raja, sultan-sultan. Tapi mereka sekarang apa tahu? Yang dorang tahu halau. Suruhlah dorang buat pembangunan tuh. Yang ada permit, dorang ada permit juga ada visa juga datang sini untuk buat itu bangunan. Yang tiada tuh, dorang bukannya suka-suka masuk di sini, dorang pun mau cari duit, cari makan. Kadang-kadang ada yang keluarga ada visa, ada keluarga yang tiada, terpaksa mau bawa family. Itu kekangan hidup sudah nama dia tuh. Kenapa dorang sudah susah mau dikasih susah lagi? Sedangkan yang pembangunan di sana mereka yang buat, mereka digaji. Kadang-kadang tidak setimpal lagi dengan gaji diorang. Manjat tinggi-tinggi tidak setimpal dengan gaji orang kita. Bukan kita cakap orang kita nih orang malas. Tapi tengoklah secara fakta dan logiknya. Dorang sanggup panjat tiang tinggi-tinggi, bangunan tinggi-tinggi, tapi tidak dihargai, masih lagi dikutuk-kutuk. Bagi aku yang salah tuh tetap salah dan kasih pulang sejalah begitu. Begitu. Yang ada permit masuk ataupun yang memang mau cari kehidupan di Sabah nih biarlah bukan juga dorang kacau. Kalau dorang kacau bukan tidak kita punya PDRM. Ada polis-polis, ada pihak-pihak atasan yang boleh tangani kes-kes begini. Kalaupun dorang ceroboh, kita pun ada orang untuk selesaikan masalah tu. Bukan kau sendiri pergi selesaikan masalah tu. Jangan kau sedap-sedap mulut saja cakap. Lepas tu bantuan pun pilih-pilih juga. Kau ndak pikir kau simpan tu bantuan sampai expired. Bagus kau sedekah dengan diorang. Kau nanti mana tahu kau pingsan sering jalan kah tinggi darah kan, dorang nampak kau pun dorang akan tahu dia yang sedekah dengan aku hari itu. Orang kita baik, orang akan ingat kebaikan kita. Bila kita lahanat jahat, orang akan ingat sampai mati. Gitu. Itu saja kan. Jadi kalau kita baik, orang akan ingat kebaikan kita. Kalau kita jahat, orang akan ingat kejahatan kita. Itu saja. Thank you Coming. PM. Jadi isu-isu banyak yang isu-isu Dira dengar sebenarnya nih. Cuma susah untuk live sebab Dira pun sibuk dengan kerja Dira. Jadi bila ada masalah on the spot live. Begitu. Sebab saya rasa banyak yang rindu sudah nih Eci. Dira sila komen tentang anak-anak tidak dapat bersekolah. Ya oke. Baru-baru ini Dira dapat satu teks daripada ibu bapak kawan juga. Ibu bapak kawan. Katanya Dira ada cakap, boleh kata kalau kerajaan bagi kami bantuan sebagai ibu-ibu bapak yang mengajar di rumah ni mau hampir berapa bulan sudah. Aku mau gila sudah Dira anak aku nih. Dia bilang hari-hari nangis kalau aku ajar. Itulah saya cakap. Lepas tu Dira kau tahu Dira dia bilang di tempat kami punya main susah lain. Baru itu BPR itu mau belajar dari online lagi. Terpaksa lah aku bawa anak aku sana tepi bukit, duduk di sana. Kalau hujan kena hujan lah kami. Kalau panas kena panas lah kami. Jadi ini salah satu kesulitan yang dihadapi oleh ibu bapak yang anak-anak mereka tidak dapat sekolah. Begitu kan. Bila mana kita rasa sekolah tu penting, ibu bapak pun asyik pikir, macam mana pembelajaran anak-anak aku terbengkalai lah anak aku punya pelajaran begitu.
Jadi harap kerajaan bagi persekolahan ni bagian mana yang clear, tiada kena cluster ataupun mana-mana kena COVID, bagilah apa macam kalau belajar di rumah bagi paper saja, tak payah lagi mau yang bagi darjah lah, darjah ataupun yang tingkatan, bagi paper ataupun dari belajar melalui jadual grup A and grup B begitu. Jangan satu kali datang. Begitu. Jadi guru-guru pun mesti cerdik juga. Takkanlah guru-guru tidak boleh buat meeting semasa untuk selesaikan masalah murid-murid dorang alami sekarang nih kan. Jadi buatlah satu grup. Hari ini sekolah berapa hari orang turun, berapa murid boleh turun. Jadi buatlah grup A, B, C. Jadi murid-murid di rumah pun yang darjah 1 atau prasekolah bagilah paper. Macam anak buah saya pun mau gila juga mengajar orang ni di rumah. Sabar sajalah. Kalau hari-hari kita jadi cikgu di rumah kan, boleh sudah pergi daftar jadi guru tambahan. Jadi tidak masalah, tidak masalah kalau kita buat grup dari by group saja itu pembelajaran. Jadi turun sekolah tidaklah langgar SOP begitu. Jadi guru-guru pun tidak bosan duduk di rumah begitu. Jadi kita paham juga ada yang dari Zoom meeting, buat dari ulang kaji pelajaran dari Zoom meeting. Itu yang sangat-sangat kasihan lah bagi penduduk di pedalaman. Dorang tiada internet untuk belajar mengulang kaji pelajaran dalam Zoom meeting tu, tiada internet langsung. Jadi ini sangat-sangat tampak sangat dia punya kegagalan kegagalan dari segi pembelajaran kita melalui internet. Jadi kalau tiada internet ataupun kawasan di orang tu di sangat pedalaman, tidak dapatlah belajar. Satu-satunya cara by group. Grup 20 orang pergi sekolah, bagi jarak lah 1 meter begitu bah. Kenapa pergi bank boleh sampai berbaris-baris? Kenapa pergi pasar boleh? Kenapa belajar tidak boleh? Apa hal dia? Kok apa hal? Begitu saja. Kan? Jadi buatlah satu meeting untuk kamu punya murid-murid. Grup A, grup B, begitu. Jadi diorang pun tidak ketinggalan pelajaran. Ini nanti anak-anak masuk sekolah tidur, kebiasaan kan? Game. Betul tuh Mandak, dia orang pandai cakap saja tapi tak mau diri pergi buat kasih rasa sendiri buat cakap orang lain kan? Ya, betul tuh tuan. Lama tidak sabar ya. Mandak saya tuh Dira jadi guru ramai tuh anak-anak. Banyak anak-anak jiran saya pun begitu juga. Ada yang sampai saya pun boleh dapat pingat sudah nih sebagai anti yang bijaksana. Sebab saya punya anak buah tak pandai membaca. Saya ajar 2 minggu saya di rumah sudah pandai mengeja membaca semua. Nah, kau rasa? Kadang-kadang ada juga murid nih tidak boleh kena kasih kasar. Ada juga murid nih mesti mau bawa bergurau-gurau baru masuk otak dia orang. Jadi sebagai guru nih mesti ada strategi yang baik, strategi yang murid suka. Kalau itu murid suka TikTok, kau bawa dia TikTok. Bawa TikTok, ambil masa 2 menit gitu, nanti kita sambung belajar. Nanti kita after TikTok kita belajar gini. Jadi saya punya anak buah cepat pandai sebab saya ada strategi sendiri sejalah begitu. Saya susah mau jadi guru sebab dulu masa Dira jadi guru di rumah kan, banyak betul orang yang yang pandai membaca pun acak-acak tidak mau pandai membaca. Cari kesempatan betul. Cikgu Chun manis Allah. Jadi ada lagi isu kan mau dikupaskan. Jadi baru-baru ini solat Aidil Adha. Lucu, kasihan juga lah saya dengar bila orang sudah solat Aidil Adha, ini juga lah keras kepala juga. Tapi orang mungkin yang dia orang solat nih, ini cerita pasal solat yang Aidil Adha, mungkin orang lagi percaya Tuhan daripada kepercayaan manusia. Ibaratnya kita mati pun dengan nama Allah, bukan nama Perdana Menteri ataupun Ketua Menteri, ya nah kan. Jadi kita kena sujud, kita kena fokus, kita kena paham kita punya agama begitu.
Kenapa orang yang sholat berjemaah ditangkap, dikeluarkan arahan tidak boleh sholat Aidil Adha beramai-ramai. Padahal itu tidak pun sampai berapa hari cuma beberapa jam saja untuk menghormati agama, untuk menghormati Tuhan. Tapi kau bayangkanlah orang yang berbaris di bank dari awal 5 subuh lagi sampai maghrib, kalau saya rasa belum lagi habis tuh dorang punya barisan, tidak kena cakap apa-apa. Mau pergi mana? Ambil duit saja. Tapi kenapa orang yang tengah sholat mau berdoa dengan Tuhan, habiskanlah nih COVID, dalam doa-doa orang mesti ada selitkan tuh doa supaya malapetaka cobaan dugaan nih coronavirus hilang dari dunia terus. Dorang hanya doa, mau berdoa pun dipersulitkan. Kenapa? Jadi ini yang kita sangka kan nih, kerajaan siapa yang gagal? Kami kah atau kerajaan? Rakyat kah atau kerajaan? Sedangkan di Indonesia orang sanggup bermati-matian kata kami cuma mau berdoa aja Pak, kami Bapak nggak usah risau, kami cuma mau berdoa, mau sembahyang, nggak lama kok Pak, cuma bentar aja. Udah habis sholatnya ya udah kita sudahin, kita pulang ke rumah kayak gitu. Dorang punya PM Jokowi paham, paham tuh. Bila sholat Jumaat tuh, bila sholat kita khusyuk berdoa, insya Allah Tuhan pun tolong Kita masing-masing ada agama, kepercayaan masing-masing. Jadi kita percaya dengan Tuhan kita doa lah banyak-banyak. Jadi bila kita pergi berdoa rumah Tuhan pun, pergi masjid pun, dipersoalkan dan diketatkan, susah. Sedangkan orang yang pergi berkurban pun, potong sapi, tidak pula kena larang berkumpul-kumpul sana sini. Tidak pula kena bawa pergi compound. Ini yang pergi pasar dari ujung saya tengok, dari ujung ke ujung dia berbaris berjam-jam lagi, tidak kena ambil tidak dipertikaikan. Yang pergi solat ni pula dipertikaikan. Kan solat jemaah luruskan saf itu dorang tiada, mesti jarak-jarak dia cakap. Heran betul lah. 17K macam mana tuh sis? Logika tuh Selangor tuh 5K sehari darah dalam 30 hari berapa sudah tuh, macam impossible. Yes, impossible. Bila kita tengok macam percaya tidak percaya, betul tidak betul. Tapi bila kita terbalikkan lagi, kita percaya ada COVID, tapi rakyat sekarang ni pun pening lalat. SOP semua orang pening sebab apa? Angka meningkat angka saja meningkat, tapi kita tidak tahu lah orang dia di mana yang kena kan. Jadi kita tawakal saja, kalaupun ada itu angka dengan orang yang sakit, betul-betul sakit, kita doalah supaya orang sembuh. Jangan saja ini penyakit dipolitikan. Kalau sekiranya penyakit ini dipolitikan, sampai bila-bila pun kita masih dalam keadaan lockdown dan terus-terus dalam PKP, dan dirasa sampai bila-bila pun tidak akan habis. Sampai bila-bila pun sentiasa ada case. Sampai bila-bila pun rakyat akan tekanan. Kalau sekiranya pun kita sudah tawakal untuk mati, tolonglah kerajaan bagi satu solusi yang betul-betul padat untuk turunkan angka COVID, untuk cari penyembuhan COVID ni. Dira sudah dapat vaksin. Ya, Dira sudah apply. Tapi malangnya mau dekat berapa bulan sudah ini belum lagi ada panggilan. Bukan setakat Dira, family Dira pun semua belum vaksin. Sedangkan dorang lagi dulu daftar dari My Sejahtera. Tapi belum lagi kena panggil. Dira pun tak tahu apa masalah, mungkin tuh vaksin. Masalah sekarang kita vaksin tidak cukup di Sabah. Sedangkan orang lain berduyung-duyung sudah pergi dapatkan vaksin. Kita ni sementara menunggu. Tunggu sajalah. Jadi sebelum kamu vaksin, apa yang Dira katakan tadi, tolong ambil record video untuk simpanan diri
sendiri untuk kepuasan hati kita sendiri. Oh, aku sudah dapat vaksin ya, betul-betul ada masuk nih air nih. Betul-betul aku kena kasih pancut tuh vaksin dalam badan aku nih. Begitu. Jadi kita puas hati sendiri, bukan setakat cucuk cabut. Bukan gitu. Jadi kita kena ada simpanan bukti sendiri. Jadi kita berpuas hati begitu. Buat macam PKP selama 3 bulan, bukan macam PKP 30 nih masa sebulan macam putus rangkaian. Dia betul-betul Muhammad Faid. Inilah kita punya rakyat sekarang, banyak yang mengambil keputusan yang salah karena kekangan hidup mereka yang semakin seperti darurat. Ini yang dinamakan darurat rakyat, nama dia. Bukan darurat apa sudah nih, ini memang darurat rakyat sudah kita nih. Rakyat yang sekarang dalam darurat, kehidupan rakyat susah. Banyak yang kena buang kerja, banyak yang hutang meningkat. Dia cakap boleh pinjam tekun apa semua, kerajaan bagi longgarkan meminjam ini. Tapi dia kerajaan pikir kamu bayar tuh duit rakyat juga balik. Mesti mau kerja baru dapat duit. Jadi solusi dia tuh kan bikin rakyat susah balik kebagi bantuan selama 300 berapa hari saja habis, sedangkan kita PKP dikurung ini berbulan-bulan. Jadi logiknya kita fikir, kerajaan pun mesti fikir juga rakyat macam mana bagi bantuan 300-500 sehari saja tuh. Kita kurung, kita PKPB lockdown selama berbulan-bulan, tidak adil. Jadi bila rakyat bersuara, ada yang kecam rakyat, orang-orang GRS, PN, kecam. Kamu tidak tahu bersyukur kah? Kamu tidak tahu kena syukur kah? Kena tolong. Bukan tidak tahu syukur, masalahnya tidak cukup tuh bantuan kamu bagi. Masih banyak lagi orang yang belum dapat bantuan. Kurung selama berbulan-bulan, dapat bantuan sekali. Ada kah begitu? Wajarlah kerajaan nih. Kerajaan ini banyak orang cakap gagal, bukan setakat di Sabah, tapi di Semenanjung pun di Ratingo banyak sudah, sampai ada yang pihak PDRM escort dorang sampai ada banyak lah bendera hitam kah tuh, bendera putih kah apa semua, banyak sudah. Hashtag kerajaan gak iya Sabah paling uncit sudah. Jangan kita nampak nih Sabah macam traffic light sudah. If orang cakap Kuala Lumpur bagi itu green light, barulah Sabah ni yes. Overall from KL macam green light saja. Macam itu traffic light lah, tunggu green light sajalah. Kita ni macam menunggu green light dari seberang sajalah. Begitu umpamanya, begitu sajalah kan. Jadi kalau kita mau lawan pun macam mau lawan aku mau keluar lah, tapi kena saman jadi itu yang membuatkan rakyat tertekan, kena saman, kena compound. Tapi bila rakyat tidak keluar rumah, mau makan apa? Bantuan tiada datang, susah. Darurat batal mulai 20 HB, sudah 5 hari rupanya. Nah, inilah yang saya cakap nih, inilah yang baru kita ketahui, darurat sebenarnya sudah dibatalkan bermula 21 hari bulan. Jadi apa cerita yang sudah kena saman, kena compound tuh selepas itu? Lala. Jadi kita pun tertanya-tanya. Jadi nanti siapa yang ada kena compound selepas itu 21 hari bulan, kamu pergi minta mana-mana lah yang bersangkutan untuk tengok kamu punya compound, tengok case macam mana, boleh balik duit kah atau tidak kah. Jadi ringanlah sikit, yang sudah kena compound tu boleh ringankan beban, adalah duit sikit-sikit untuk kasih sambung hidup kan gitu. Jadi rupa-rupanya bila darurat sejak kita kena kasih umum, tapi buyuk sudah lucut tu darurat dibatalkan, tidak kena umum. Jadi sangat-sangat sedih juga lah bila mengetahui sudah pula darurat dilucutkan, sudah dibatalkan, tapi kita rakyat masih tidak tahu. Kalau bukan dari parlimen, kita tidak tahu. Jadi lucu juga lah. Apa-apapun yang sudah kena compound tuh selepas 21 hari bulan, kamu boleh rujuk mana-mana mana-mana yang kamu kena saman, kena compound tu kan, akan boleh berujuk mana tahu kan, boleh dapat duit kamu balik. Kalau kena compound pun dapat duit balik sikit-sikit pun tak apalah. Kalau kita punya salah, kita akui salah tu, biarlah kena saman sikit. Supaya tahu juga ada kesalahan, jangan buat-buat tidak ada kesalahan tu.
macam happy juga lah darurat sudah dilucutkan, tapi geram juga kenapa kita tidak kena kasih tahu awal-awal kan. Kita harap-haraplah bah kan, kita harap-haraplah ada lagi selepas sidang parlimen ini berakhir, kita semua dapat kabar yang baik, kabar yang senangkan hati rakyat, meringankan beban rakyat. Sejak parlimen ditamatkan nanti, kita tahu apa sudah info-info sana sini, kita tahu sudah apa yang terjadi selepas persidangan parlimen ini, boleh buahkan kegembiraan dengan kita. Kita doa-doalah ya. Comeng FM, betul tuh Mandak, banyak kerajaan buat perintah jaga SOP, jaga jarak duduk rumah, pakai mask. Semua rakyat Malaysia sudah buat, tapi kes naik. Kadang-kadang difikirkan kita semua rakyat telah ditipu oleh kerajaan dan sah kerajaan telah gagal. Ya betul tuh Meng. Kita rakyat kita ikut. Kita tidak pernah membantah untuk kita tidak pernah ingkar untuk melanggar SOP. Stay at home, kita stay at home. Lockdown ya, lockdown kita ikut. PKP sambung. Total lockdown kita faham. Tapi bila kita rakyat sudah mengikuti, kenapa makin naik? Di mana salah dia? Sedangkan kan kami cuma mengikuti syarat ataupun titah daripada kerajaan. Yang salahnya kerajaan ada lagi longgarkan mana-mana kelonggaran bagi pekerja-pekerja, seperti yang termaktub dalam Facebook. Surat MITI diadakan, surat rentas daerah dibenarkan. Ini yang membuat kegagalan kita punya SOP. Ini yang membuat kegagalan kita punya stay at home. Yang duduk rumah ini mati-mati sudah ingat Anda sudah nih banyak COVID. Padahal pihak kerajaan masih meluluskan MITI dan juga masih meluluskan rentas daerah. Coba diorang perketatkan. Kamu daerah ini tidak boleh lintas sama sekali. Jangan dulu kerja selama 14 hari. Tengok kita punya angka menurunkan naik. Dan banyak pekerjaan hilang hilang oleh kerajaan buat. Ya betul-betul. Sekarang nih bukan sejak orang kehilangan pekerjaan, banyak kehilangan istri, banyak kehilangan suami. Puncaknya adalah daripada kerajaan mengisytiharkan lockdown dan banyak pertengkaran suami istri terjadi, perceraian terjadi akibat ekonomi, orang bercerai. Sekarang paling tinggi perceraian kan, bukan kita reka-reka cerita, tapi itu adalah sahih dan kenyataan yang kita cakap. Banyak bercerai, banyak bunuh-membunuh, banyak mencuri, banyak bunuh diri, banyak menyamun sana sini. Jadi ini yang sepatutnya kita risaukan. Semakin lama darurat, semakin lama lockdown, semakin banyak lagi kes-kes begini yang akan terjadi ke depannya. Jadi ini yang merisaukan kita nih kan. Jadi jangan dulu kawin lah yang baru kawin. Jadi bila mana lagi ada video nih yang terpampar lagi, tersiar daripada media sosial, adalah si maci yang memakai baju merah dengan tudung dalam satu macam dia bilik hotel. Wah, bukan main lagi dorang bedangdut. Beguyang sana, beguyang sini, begelek sana, begelek sini. Mau juga aku join kalau begitu. Orang mati-mati jaga SOP, tiap boleh keluar rumah, kamu bersukaria di dalam hotel, bedangdut-dangdut. Aku ndak pastilah di mana dan siapa orangnya, tapi semoga pihak berwajib dapat tengok siapa orang individu tu. Bagi dorang pengajaran sikit. Sebab orang lain dok ikut SOP, dorang ikut dok macam beruk, menari-nari sana sini. Umpamanya ni COVID dianggap permainan. Dorang tidak takut mati, tidak takut lagi ini PKP sambung, berjoget-joget. Astagfirullahalazim. Kalau kamu berjoget betul, kau buka TikTok saja, kau menari, kau tengok balik. Tidak payah lagi kau pergi sana sini. Banyak pula duit kan. Tapi bila mau bantu rakyat dalam pandemik ini ya lambat pula bagi bantuan. Tapi bila kita nampak terkinja-kinja, berdangdut-dangdut, bergelek-gelek,
Alamak, dengan ada baju lagi Perikatan Nasional di situ. Jadi ini yang membuktikan kegagalan mereka dalam tidak mematuhi SOP. Tapi rakyat yang mematuhi SOP sangat-sangat tertekan. Sebab manusia seperti ini yang tidak bertanggung jawab dengan arahan-arahan kerajaan. Jangan dorang cakap dorang orang kerajaan senang-senang hati dorang mau bergelek sana bergelek sini. Kita nih rakyat biasa nih ikut sejak SOP, ikut lockdown, duduk di rumah, kita tidak tahu begitu pula perangai dorang. Ini yang sangat mengecewakan lah. Betul tuh kan, sebab sekarang saya tengok kan rakyat Malaysia hilang pekerjaan, mau bayar sewa rumah, kereta dan sebagainya. Macam mana rakyat mau bayar sebab rakyat banyak hilang pekerjaan. Ya betul tuh, Tuan Chow. Banyak yang kehilangan sumber pendapatan. Banyak yang hilang pekerjaan sekelip mata dan banyak kehilangan perhubungan. Perhubungan maksudnya suami istri lah, bercerai karena sumber pendapatan tiada, tidak ngam. Bang, kau ni bang duduk di rumah saja kau bang, tiada duit kau bagi aku. Kau ingat aku ni apa? Robot. Kau ingat aku ni makan batu, makan pasir. Inilah sebegini dia. Jadi bila dalam rumah tangga itu tidak memahami situasi dia, lockdown, tidak boleh kemana-mana, terjadilah perceraian. Jadi inilah kita ungkit sedikit pasal masalah perhubungan. COVID naik, lockdown lanjutan, semakin banyak juga masalah-masalah rakyat yang didengari, bercerai, bergaduh, cari gaduh, bercerai, gaduh, cari gaduh dan sebagainya. Dan ada juga jadi janganlah menjadi orang yang tidak tahu bersyukur pula. Bila kita tolong, tidak tahu bersyukur. Kalau aku orang sudah tolong kau tidak tahu bersyukur, aku tolonglah diri kau sendiri. Aku jangan sampai aku tolong kau kasih habis semua nih kepuasan aku sama kau nih, geram aku. Orang sudah tolong, syukur. Jangan asik tidak tahu syukur. Kalau kau tidak tahu syukur kena tolong, kau ingat itu duit jatuh dari langit. Kau kerja sendiri, cari kau makan sendiri. Sekarang dia pun susah cari kerja, kau pun tahu sendiri kan. Jadi bila ada sudah kena bantu, kau syukuri sajalah. Tak payah kau banyak air mulut kau. Gitu. Kan? Aku pun sudah lama jual pope-pope nih. Jadi aku haus, panas, 1.39 sudah. Jadi jangan lupa untuk share, jangan lupa untuk ada apa-apa yang keburukan kita dengarkan, kita share lah dekat media sosial. Macam vaksin tuh, jangan kita simpan sendiri. Aku dengar aku sudah kena cucuk begini, tapi aku tidak share dengan orang. Nanti orang lain pun akan kena macam kita kena. Jadi apa yang kita kena vaksin tidak masuk tuh vaksin, kita kena share dengan orang supaya orang berhati-hati. Percuma saja ambil vaksin 1, 2, 3, 4 dos sampai 10 dos kalau tiada masuk dalam badan, tetap juga kena COVID. Sia-sia. Jadi bila kita kena vaksin, ambillah video untuk simpanan sendiri ataupun untuk share dengan orang. Aku kena vaksin, aku tidak mati juga pun, sebab vaksin itu penting. Yang sekarang nih kita tahu Sabah memang uncit dapat vaksin. Sekarang banyak sudah orang yang cakap, lama sudah aku daftar vaksin tapi belum lagi ada belum ada panggilan. Begitu. Jadi sama-sama kita daftar cepat kamu vaksin. Kunci. Nggak tahu, bukan aku mau kereta. Ripa tanya Ripa. Dorong bawa kereta kemarin. Jadi bukannya kita mau cakap vaksin itu mematikan apa semua, tidak, itu semuanya drama saja. Jadi sekarang kita perlukan vaksin sekarang nih, perlukan vaksin. Kesana kesini pun sekarang yang sudah ada vaksin kasih nampak kat saja. Jadi kita puas hati. Tapi apa yang tidak puas hati bila kita kena vaksin, rupanya tidak masuk obat. Jadi sia-sia kena cucuk, rasa sakit saja, tapi tidak dapat obat masuk. Jadi itu yang perlu kita tegaskan. Bila kamu pergi ambil vaksin, kalau boleh live ataupun ambil video. Jadi orang pun semangat, dia ambil vaksin tidak pun apa-apa. Jadi kita seronok mau pergi ambil vaksin. Macam kita dapat lotre. Bukannya menunggu kematian, bukan. Jadi kita vaksin. Nanti macam kalau ada vaksin nanti, aku Dira akan live juga guys. Aku live di sini nih, aku pergi vaksin, aku sudah dapat vaksin. Jadi happy. Orang lain pun tengok, ya aku mau pergi vaksin lah. Jadi pikiran negatif tuh about vaksin hilang. Pikiran kita negatif pasal tu vaksin hilang. Jadi kita semangat mau pergi ambil vaksin. So guys, akhir kata daripada Dira, kita jaga kita, rakyat bantu rakyat.
dan sentiasa positif dalam menangani apa jua tekanan hidup. Dan bila masa kita rasa perlu untuk keluar rumah, baru keluar rumah. Kalau tidak, stay at home, sebab kita jaga nyawa kita dan jaga nyawa family kita. Kita harapkan kerajaan sekarang cepat-cepatlah memulihkan lagi kita punya pulihkan cepat kita punya kerisauan, kerunsingan rakyat untuk kita punya sabak nih. Gitu. Jadi kita berdoa supaya cepat-cepatlah kita lari daripada COVID ni, pandemi COVID ni. Hilanglah segala penyakit. Jadi selagi kita cakap tangan kita tetap berdoa, selagi itu kita selalu minta mukjizat dari Tuhan. Minta moga-moga diberilah, mungkin besok terus tiada sudah COVID, kita bangun besok tiada sudah COVID, boleh sudah menjalani aktiviti seperti biasa, anak-anak boleh pergi sekolah, kita pun boleh mencari kerja, boleh pergi nelayan, boleh pergi cari ikan, petani boleh pergi berkebun. Begitu sajalah, itu sejak harapan kita sebagai rakyat, didekati dan disayangi, bukan ditindas lagi ataupun mendapat sengsara lagi, begitu. Jadi apa yang kita mau, semua duduk rumah saja. Jadi duduk rumah, doa banyak-banyak. Jadi kalau ada apa-apa info yang boleh di-share, yang positif, kita share sama-sama. Jadi daripada Dira, jaga hati kita, jaga mata kita, jaga diri kita. Sesungguhnya yang baik itu dari Tuhan, yang buruk itu dari kita. Tapi kita kena tahu, kita kena sedar bahawa keburukan yang kita cari itu tidak akan jadi buruk sekiranya kita mencari kebaikan. Assalamualaikum dan selamat petang. Bye-bye.